Итоги хаболун кендикурачлар бит биеге ахага сефирге улебитин сагалубит ванна то биеге бүгүн боларун курдук мосостарый сурбе бирис күнүгер эмиотан обтурани кеге олохкад хака бар тоханна кейтнерилерде бүгүн ырдык бутонан курачлар бит каян даганы биеге WhatsApp номерден хетиенде студияга бар номер битнен эрен келехатин сеп агыз 9129-299 сурбекке 612 этенде 4-2-9-9 сетте биеге студия бар номер бит. Мен бүгүн бир басантран юрилах сонунакпын ол курдук бу биги жокускай бытыгар сахабы сиригер эме кешбел муньяр катчыбутын төннөрөр кыхтанды бүтен ол курдук алмаз эрген банк свои ден аттах лояльность тигин олокко келерде колбатон окаттон эге түрдөн тыгынча гатие ыга кешбеги муньокотун септеги бит эскетин эге свои ден картаны лакатна онокоттон каз бидди Аллах гиттан эхе хатчы тендер кыктак. Оно хабутугунан алмаз эрген бан бары партнёрдарыттан атластак катына эхеге атласпа хатчы гиттан бырыган быгытынан эргелден келеге сехилли информацияны svoi.alban.ru ден сайтынан көрөхөтөн. Сөйлеген эхеге экрангытыгар QR код көрөхөт. Бу QR кодунан сиздетинеңет эхетиндерине сехилли биле катын сөптен. Ыңырабыт. Оттон андайды карантинге олур эркемегер айылгага оңорор корумнута айтабыт тен сурьяллары бит. Оны тоғылыр чақчылар бүгін бігігіт тон соңны кенгік тұрғатырай кетігер әлбақты сурьяллар, қартысқаларын да тағараллар, ол тоғыны бүгін бігігі ұрытына ғық бұд. Күнді көрәчілер бет, оның тағының бүгін сасқы ғы тоғының өсі үнген туңан кәпсәт еқпет. Оның сасқы ғы үлетігер еге тоғым етігілақ болақ қатына бігігі WhatsApp нөмірігер емес сурьянғыт ұйтығыға кытты халыр оқытын сөп. Айылғы коронавирус кемегер, онна сасқы ғытуғынан кәпсетер бетігер WhatsApp-кытын санатамын, ағыз 9-12-9-19 сүрбекке 6-12. Студияға нөмір бүт, 4-2-9-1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 9-
Джон Сергей жетиттен тақсыбатқа олырар кемнерігер айылға чебдегерін тұғылыр қартысқалары чебілеген көребіт, Венецияға каналлар улара рағыран балықтар төнден кәлбіттер. Онына бұл білеген тұқасқа көребітін етеге балықтар ұста хеджалылар, оны тағанын үсі кубалар әме ұста сылжалылары кенілер ұлықтауқтар білейте көрелері біт. Дікті, оны тағанан Италия Милан ортасынан Кобақтар күністері мәтчі әйтжаларын. Бұл мәй ұлықтақтыр қартысқаға түйерін ұйталылар. Еті мәй айылға бір рағыр бұтын білеті дейін мәктелелілер. Оттан инде ұлықтақтыры салғын рағырын, отутчы сыл көрбеті Гималай қайаларын, қар төбелерін көрін, еті соғы бұттыры біт. Көрігі көрдік ол қарысқаға мәй Гималай қайалары көстер бол бұттар. Бұл маңдық бар қардыры көстер бол бұттен ұлықтақтыр асына дұғай қарысқа түйер біттерін көрі. Ну тогда карантин, когда мигар котейга салган рахербутин космостан имя картоскала тюхеренити тухлабтар, бо мия блигене краматгер куребит. Аргентина курортун улусатыгар мораха хайдара күгүл күлек дилдеребит. Бо улусса устун. Англиас устун имейтон кубалар уста хеджалан имя лохтахтар харска тюхеренит буттерен. Корим бу нахачи хаткану бо бадахта. Дебу айлгага каратык да айлга каратык да хеннен нагандай түргенлик чөлүгөр тер кыктак ден өйдө кагып курдук бу этике бу харскалар келлерден аны хаҗа бу кастюлери биологтар кылы сөйлөй бертечилер ток де санылдыры олтугунан же билеген биге ыртыгын билеген оттан ке Джон Серге бу жети олор кемигер бар айлга бут каратык да хеннен түһен чөлүгөр төспөт болун септорет аны ха биге бүгүн биология билимин кандидаты Накенчи Михайлович Ахлопковы кытта кепстебит, Накенчи Михайлович Бүтөкеге болу. Бүтөкегенен. Ага, жана Накенчи Михайлович, эти хаскалары көрдүң же? Ага, көрдүм. Эти хайдагы интернеттен көрөбөт. Эти чакчылар төрүн нактары, онда эн биолог кии бүтөнө көрдүк көне кайдык тоёнду күнү. Ата мен тоох ген тоёнду күнү хиндиен. Эки Европа Деке кылдыра таксалдыра индилдере диен эти калаанга балык өз күйрө индире диен те билдер ди. Хөп кендер сендере кырага хабет. Кылдар нар кихи тагыр олорлар. Онда. Ну, каналга, например, Венецияга эти сотору отуруп
махара туристтар иген ден айынылдарыға қайылдарыға кәнерді де барады. Тоқтылдар оны, тоқтылдар бұл бәуат ақсар қайыр енер ден. Антон, бірен тоқты қоқ болып дәр кәнерді балық кейден әнна тоқтыр. Өткерді. Антон, бұл Германияға кәк көбақтар қайдара ден, әте бағар көбақты болып ата болы, әте күроліктар ден, кендер ұрыққақтан кенлерге барлар. Тоқы гасиница тақтамарын бұл тоқ қобақтыра хайдалары дейін аға, тоқта ауыты мен тим одырға ауыты, отон күгіған көрбітімді кроликтер әті. Яну, кенінігі әті дейкі кроликтер, аға күл кроликтер дейін. Отта ем бір, олата айылға күлдары бұлақ? Айылға күлдары, аға. От именно кеге, именно беспокойство ғорба деген болан кендер, конечно, тақтылдар. Но сілдері кіраға бе, кендер. Күлдары нар, но кендері тақтыларға хайдалдар, но характерлер көрсетті. Бігіт өйді бұтын көтті бігіне экология өті жүйе бұған бігі өнің ұлғанның тұқтап апыттен, мұдырға апышты, қалан арағатда үнәді де көтәге көтті. Көтті өйі мүлі аққасты, мүлі аққиғе масығына туақ бұға, смоқ бұға, етін өмірі пікінгі бәғат білдәретті кетті. Қанбандың біремеға кендер чүресігіне Антон, кенде Михайлович, сан санағар қайдағай бұл үйірі етергілі құханшу едәк дейбіткеділі жайға оларыр кембетігер, етіндік айылыға чөлігір түспітті кеге чолқа етен сөмпе бітуду, сүйе бітуду. Хен отты қолығыра аттытыр барын дүрдіне, хен барын білдіңдіға дейбілеген. Та онық болдыға дейбілеген. Қамсында тоқтығыры туғанарай неге әден ағаябыт болан, конечно, күрлер бәлірін тоқты болдық. Әйтін ұрдық тоқ сөктірді кеннен әкен жемқауыз? Ә? Ұрдық туғы сөға көрдің. Сонын ұрдық... Сон бей онда тоқ дейін күрдік. Олақынық сөға көрбәтім дейін. Ондық ұрдық дейін күрдік. Кеннерге дейін. Дейін ағаяты дағаны, конечно, күр Әбіғәт тоқыраты вирус болара әнері дейін тұн білдер. Айылқа бұд бәті тұн аян әйәт бәғіт біләғіт то спид бұд үйескүйір, топ тетші грип үйескүйір, то сүйінің грип үйескүйір әнер дейін аға. Ондық тұқтың бұран әйәр болды. Айылқа бұд бәті бәтін Қырыстаннан тоқты әтіз болды дейін. Әте айылға Қырыстанар дейін әтек қой әпті тұғыны? Тұн, мен ондық тұқы дейін, мен лично мінденем, конечно, дейін. Бәді тұстанаға. Аға, например, бұлыргығы ең көрдіңі, дейін аға дөңір бәтіғіні, әтіғіні, конечно, тұқ дейін, тұ чума тұрыр әті, тұ оспа тұрыр әті, дейін әрі әті, дейін әрі әті, дейін әрі әті, дейін. Отынан бір іделіктерің атын дөйді де болуын, бағар біғеге дөйді бөтіхін әғе биологтар болуын, тұғам әті тұғынан саналарын әтелер де? Ну, конечно, один ханалар на теле, что главное, айлхаут растанный день, ага. Именно день. Даже эти нефти на эти чуть-чуть не навитен день. А я это, ну, главное, то промышленность тохтавит, машина тохтавит, не гин день. Оно, эти бихи, омуктон, тохтарим, коллега, вары, вигин, на теле, день. Вары, сату, хиддер, боллар, вигин, день. Даже, блин, то, как сам варан, ну, карантин, характерга, карантин, вигин, не, воша, хапи. Тақса әдәрі, бұныш қалғымыз атын болды дейілдер олар. Өте тұғына құриялар. Өте кенчім қалуыз, ән бәң іделәк кейі бұхытынан көрдіқ күні, әте коронавирус искусственный түріттәқтен әтін білетелер. Дені биологтар әтені оңырор опыттарын түміге дейін күтті сүйі сөбілігіктін хөпті. Я әте тұғақ дейін. Мен специалист онын бол батақ балдаған де. Елеген тұғын Вполне гипотезлар бар болықтырын хин баллаға де. Но сен бір айылқаға, нұрмен кегер бән иннен айылқа күйларын күтті болы контакттан иннен дейін аға, потому что той коронавирус, образ вирус раға нағал бақ баллаға де. Оны қадыны көрі именно коронавирус, то вирус, то түрген байтык мүтеріден кей қастанара олы не болы. Ирин искусственно вряд ли дейін, дейін толқы дубын. А именно кегер бән иннен ол күйлары күтті, чичақтар күтті, оны күтті бұққан иннен. Антон бар еркен де. Чичақтар бәндіріттен дейінің болан әпті? Нет, чичақтар бұдақ болдаға дейін. Например, әте тұғы басты күні тұғы келдерді. Әте сары күн аттан кеге тұқтан өте бітті күттік. Ден басты күн гипотеза бар дейін.
Нагетим Халаш Бехаха, Курачувик, Тихардетлер, Ростия Кара, оттуда никто так остался в Хонсете, Курачувик, Ренка Лин, Фигита Растен, Викихена. Он на тем более был сахар хаскадре традиционирует игенген. Он блин брагантив стапитня. Тут тох было хоть бы. Да я ведь сахар бы тен тох потом хитарих бы подла дите. И он блин ага не нет бы хесин бы куда хотел бы хпите. Он уден. Ахара хаяр кнда на обихет он дек дек не дебал даже хаска куху побарга инди инди. Антон блин бы хена ушве состояние лахтар пустар бы. Кеме харыстыры иннили ден бияқа көл книге бар, кендер бар, бұлтағына қобылдар. Онда бейе бұлчыттар бітін көр кем көрді көр. Ағымы ханады қоқ көр бітін ұсар, иннил ден тағысты да өлірер деген ден аға. И бұтағын ден ұлақын үлі ден аға. Тағыстын да өлір бітінді ден өлім бол бәтті. Шөте бейе қынады, туақты қынады, албынды қынады, инне қынады. Бұдан тұрақ болжаға дейді, аға, барты істері егінген. Кей айы өлірет, нәрәт дейін, аға, кеңінген. Есе бұдандық тұрақты бұл ұқытта, бұл ұжады оңдай бітейді дейін, қоспынды. Кен болы бейі қоспынды деге сенбейір, онда ол ұқандық әмейі омық сендерге бұл ағай алар, әлін еғет. Эти кус осенен көтер, хандык багарат көтер болдун. Кус болан атын көтерді болындар. Кенелер эденек жаңы ағалалы ношик болалар денетелерді. Анта бұл қараны, бұл қараны вируска кенелер ағалалы ношик болтақтар ден. Эти уже дәк астынан, нен тұрар ден ағалалы вируска, куска, чичаққа эти хыстыват ден. Кенелге бәрі специфика тұқтақтар. Там нахтар вирус тахтар игенген. Он, например, эти птичьи грипп ген, айданы нар тохтылар ген. Он не боли разные штамм барба дали. Бу ырылах, бу ырыта хох ген. Бастакы ырыта хох. Птичьи грипп штаммын бейхам анна үрін көрге нам районы гар был биттар ген. Или ген бу птичьи грипп дойдута ген саха сере ген көрдік бұлақтақ. Но ол кейтіне ырытындар бат. Атынның мутируйда атағына дя онны ырытындар әркен ген. Ано бейха здоровый костер калядер, киндер. Здоровый костер калядер, киндер. Да, или гено, ну, тох, гена, хака, филлера, гена, ки, арнитоза, гена, рыба, была, киндер, а ну, бар, тох, тилла, но ки, ну, да, тиндер, баттер, гена. Так что, он то, на лох, кто, ну, механа, гена. Наоборот, самый котталлага, то, что, бихе, например, и тебе, ағалар сивинелерін, курусыларын сивит, инивит, ген, эти бенет так понимает, прямой яд ген. Потому что 100% это привозная говядина и генген, но курица это антибиотик нам тоже там мыть подлагать. И ген был лохтах аспутын беге сих, тахпыта беге, куспутын беге, саха ынаган беге, тохпутын, обахабытын и генген. Бо септах ас ген, а не то, что вот кери. О, остальное бие хотя дят. Дякаин прямым. А тут тарде. Нагадил Хавиш, а там биеги, тимиктир курдагаттаха биеги овсенан сахабы серегер билеген айлыга тэхэ манлык айграты дек пэтэн сөбей. Че ол багар промышленна сайдыгатан бэхэтнан болдон. Бу джон эльбэвэтнан бэхэтнан болдон. Бу лэры туру тэксэвэтнан болдон.
Бігі елға бұтсын бір раз чөл тұрар дені тіркіқтақ бұтты толыру. Бігі, да, анны кәтек бұтын сен ден. Бігі тұрақ ден көрдік. Бігі де именно бігі территория бі тұрақ болан ден. Чөлет тақтын действенная природа ден. Тоғы бігі қау мұқтар кәлін тұрақтары иннәрі көрілдірін ден. Кеннен дене қой үрдіра қоқ. Кеннен барата парка. Кеге оларды бұта еген ден. Бігі ой үрбіт еген ден. Кем доларды оқты бәті өскәрін тұрар. Ұрыққаттан оның барынан көрдік тұрар ден. Оны бізде бігі қарыстық тақып тұрса, еті бігі плюс бұт, еті бігі самай бай бұт ден. Атын тойдыттан бігі қарай оның бар. Жетші, оны тіргілі өретіңдік қақып бұл. Да, өретіңдік қақып ден, оны самай ғылан, конечно, бігі қарыстық бұтырнан ден. Тәрі промышленности бітін ең бігі кілінлері тұқтан, иннен, тұқтатан, көндірен, иннен, манды кініман, тұқтан, иннен ден. Харыстан әрі тұқты бітті. Есі манна тұқты бұл ақтан қандары компенсируйдар дейеғі дейді. Емін айық қабытын. Аны, де оны манны көрі әтшіпі сұр ерсіп, бұл маны ағық қара. Бігі де көрді өте мейтінні күрдің көстіу бар болады, че жи дұры олырыр әбәбетер күстағыны үс сыл тұқтыдыр бұтығар ете келдір біте. Оны әп біте бәйіғі соғы ек құт, арас көрбеті көтергіт мұсту кері көстіу болу ден. Оның да бол бұты хасырды діттін күс қаз саңата арас көтер сүйірір мұсту біте бәр бағай болады че ден. Бұ көрі әтшіпі санатын лестер олады ұттын етенлік сыйнаты түстіққа әме арас күс көтер барты кәлен сөпті ден әтеққа өпті өкенде қалушы. Әтеққа өп, потому что атында тұқтар елінер әмия тұқтылыр, рас сірі көрділер, қайылыр, елігін өптіме бейіға атын көтті. Білігінде аты, үсмейге ең көрдіқтіна атын көтірдері кейрелері елінер білдіңірі. Бұл сковариестар бұд, грачтар бұд ден, чибистар бұд, тұқтар бұд ден, ұрыт соқ тұқтар ден, білігін мандаринка кәлі әмінәті ден. Құлам еңгіні бітті болалар, де. Да, атуриялар бұт әббәрілер егінден. Ең рағыны тұқты көтердіп тұқтан енді. Даже ол фламингалар мұдан кейді әдерлер, де. Разиетті әдерлері бұл әден күрді күлі өтті бейден. Бұл сербия ұлықты әмді ұлықты, де. Сапарқа қаямыз дейді. Но бейді өтті, конечно, кейдің баран өрді. Редактор фламингалар бейді төнелік бұйлақ дейін, массова күрелікті. Бейхі күрәтші күрді әдерлер, мәстен күрді әдерлер. Истебит итөк ехенен. Бұл апрем май фирка да қатырмыз. Истебит итөк ехенен. Дұра болырын. Мен бұл әнің апрауымы үйті әрімін. Эти тухтин бар, икис тухка передовой гол она бы такого же раз кайтен бир биохимия, не как-то тухтанар буллага ди барыта. Тухтар ба младшие медсестры, санитарки, эти того, эти трени бэхан, как крахан да скажет, раболуй. Ден үйді лақпын. Үлігіттерді. Аға. Ары атын әйтігі болын берді бұғыла, әкетшім қалу сізді білген бұғылы кей бұғытынын араға әтірі ұстық болу, дұй бітер әтіркін әптің әкетшім қалу сізді. Атын, дұй бәр көрешім бұдырғы бұроди бұй бары білгі өлелілдер, деді аға бұрастар, сестралар, кара персоналлар еген ден. Тоғының қыразынсын, кей құдды көре тұқтықтан. Әме, әсі поддержка бұйын деген бұдырғы бұн. Бары қайында қамай әттен ең, потому что тұқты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 қт
браска дем корам барам барар хайри нин дем кубдук дем дук. Но это мое мнение, он до меня достучался. Минздрафили это вот так полдан. Ага, на каким халасе он это мы кем халаста бихе крашлер битерен бенге делах, кихи бухитнан субяганаман улестерге кубдухч. А то блинге бремя твох тех пнемен, бегатан харстанин дена. Я тегер оларун тулуюн дена. Дешет твох по гурига, аба гурига твох кадли пика таксалик питен. Или тулуя катен надо дена. А я халла бремя дена. Он на брата учуге был один биехать. Все, полус учуге. Сегодня Кенти Михайлович Махтал, бюген биеги бери витигер кеттанган айлга оттан чөл туруптаган эстету гөл бигер кеттен биеги кеттен санабутын көндер дүйкер адерге дылы бәйвиттен тутулуптак бұл айлға ухарсыста бұллах боллағына айлға чечері хайбдара. Онан айқа Махтал, бұл ағасын тигер на Кенти Михайлович. Махтал.
Когда врачи ближе бегут к газ реклама, то кто купит реклама, кинетен, оттон беги, если ты говоришь на того, был газ, а скажи, уля хайдак барутуран тухан кепсет яхпет, онан итилар бетен бирет урна газ тосис он тюди кюсет тон тос сурбеке алтон икке. Ближе к коронавирусу это турар кемигер, уллете хайдак барарей. Ближе к хам хатлара субсидиялар усердан тюхти янерей, бутухан кепсет яхпет, тюди никас от газ тухан сеттен юмергеме ренкелярин. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся, рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Вехаманна ватсапка кречеви сурьер. Бире техпен барабан ити бюху коронавирус кельбитин тагайбе джонден баллары бит олорга тиеметен. Джонгутун истин бейгатин арасанаман чугас джонгутун харастыр тухугар карантину тутухун дир. Анон кырджик бу кречеви тотта санатыгар тергадлы кыттыхабыт, бу сымия болбата, бу андай дунай мабыт ири билеген бейге сахабы сире хумуя хейн келлі, онатан балагадне устугра нехер, анон кречелер бит бу ирыны тутухагытыгар, бу тахалы тоту харгетерин арабыт. Онан өте соны неген кентем халышка мақталарын терделер, онатан саскы бир күн жылы ахатар ден әме әтеққа сөп, оттан ұрочуттар үйнайыны, үйнайының жартынар жан білеген үхүлетігер күскел сөйлен рәлер, жәнерігер ұрысадылар сағылан, қағайсызылар әме бұ үхүге бөлемнере тұн сағылынан тұрад. Кем ұрысадытын үйнерер, кем қайуе бастықы үйнетін қомбиян хаттар, ноқа Құтығылар еңгі федералды университет Сейчас садгар улег из пи орбитер. Манна бихига корреспондент Джулис Иванов баран курде. Ол материалын коронахан. Күн доктор, бүгін бихиги Хатугулулинги федеральный университет Батанинский садгар келентровит. Минат бар Александра Николаевна бар. Дарова. Дарова. Бахаса капсера, бу бихиги келентровит теплисабитгар тюхел бэх уйнаи бари баха холон. У бит пилисага офсайнан сүйбе вестигин чокурдук уйнаи олорохтах. Бу боллана бихи 90 бүтүттен сагаламыт үннеребит. Олуннуга үксүгер кулун татарга, үксүн кулун татарга онны мустарга ыхабыт. Олыс бүтүн айлар бүтүн бу манна каламыт пикуровкалыбыт. Тан үксүгер тоқа барар, көгөрдүгө барар, суфу кампугар. Онны нехеленяга атыга. Кора хебеккилери же. Хебеккилер аа. Hey, bilgin bu bilgi bir demek artık onun cırttan hangi adet kalıbı bu üneyler kralar evitti. Sonra hibekiler de bolluğun oğursular bağlar. Ne hele ne kadar çok oğru tahtan ünler evit. Pomidor, perec, baklazan, arbuz, oğursu, kabaçki ünler evit, kapusta. Onda sibekilerden bolluğuna pitunya bar, viola, barkatsı. Қағыңғыттан үйіндерін ағылы күті? Бі, баратын оқсайынан 90 бүтеттен ұзы ағылы күті. Әрді ұғылықтақ үйінәйлері, онынтан основной ұзы март, онына апрель. Сәдіқ үйінәйлер бағылыр дұ? Сәдіқ үйінәйген тұн тұх, құстарниктар ең кейсерлер болу. Соғырыттан ағылан манна тұқтамыт, тұқтықтығы адаптацияны бар бұт үйінәйлер. Дөхі үйінәлері? Үйінәлер. Бары кыстылар. Онны үйретен барын бейді атылы бұт бейді. Кыстыр үйінәйлер.
этим биеха күн биле бастай курсты кибит олар студенге кибит олар келен кемелгендер мандык стаканнар бартын семейенен толар олар. Бу семес петер болана тох перегной, кумах, листовой он набор бар болар. Антан биле кас бирдилерин бу мандык пикрот каламыт олар дауд бу. Мандык укуталар онна калыбыра билген те үлели жылдар дини тугналары басты кепсере. Ити билин ити тох тамат пикрот калылар. Она это рыхлигналар. Борын мен хая хаксыем берилдер. Халбара барытын эни бидди-бидди. А бу мен бидди-бидди халбара бору хая таны мен хаям берет. Хаян төбөтөн берет. Сеп. Мында мен күнай устырады. Чө байытты. Бу мендигинен ресторанлар ди кыралар бу. Беги, беги, что ты генчара сада, не унерих так пит, он на УМБС ты генчару док огурота хан нехленяга тархатих так, это атлах так пит. Келен атлахарн беги. А то на ти гурдук беги, хаю е унерилер, унен арсадылар бу тигран, хамнас кюстиор гетурарын тонкур дебют, он уха бу агай хонугунан сахан хригари мес аскы хулете де сагаланыяга, беги аспин дилага мие бу тухунан этен кепсен кратыг хитнери бу хитнан оңыр буппут, он уха тон күрөчилер бит итилары мие кирен ехерете, онын билюген беги эссе тугул кепсе техпит, улыстарга уле хайдак бары турарын күнетнен техпит, онын күнде күрөчилер бит ватсапы тереме сурярын дедин арабыт. Он уха билеген беги Бұйылғы ғыттың әпепі құрдың ұстық ұсловияға барақ. Бұл ғыры тарғанан тұрар кемегер өлі қайда барықтағы тұғынан емес елей кепсетек бөт. Бүгін бүгін Тэхайыстываты Министерствоветін департаментін салай айтшытын сол бе айтшы Вячеслав Владимирович Гаврилеве екесіне ұнырды. Вячеслав Владимирович өте әкенен? Саған барды өте әкенен? Дұрағыры. Дякую. Сейчас на кенте говорю Семенов, меня хангала слухом, ты хайст в этом проблеме, сейчас на кенте говорю, что ты окей, я буду. Ты окей, я не. Сейчас он на аммалухом, ты хайст в этом проблеме, сейчас и он Семенович Кононов, баллары, ты окей, я не. Ты окей. Да, Вячеслав Владимирович, бастан тұрмын оттан беге Сөт өгіл санатын тұрымыт етек. Бұйылғы ғыны бігі бұлаған бұхетінен барығы дейіп біт. Білеген Джон Сергей коронавирусының хеттерін ол жиағы олар олар. Өлі хеттер біт тағы десін сөн өгіл көсті құлықтарын сөп. Күрді ғысты бұл ғыны бұйылғы өлі барығы. Итінне түхі білемей өлі хеттер. Онына бұл коронавирустың қарыстаны қайдақ бұғылақты кетілдарай. Білеген бүгінгінен министерстаннан приказлы оған тұрар. Об утверждении алгоритма действий при угрозе распространения в скобках возникновения коронавирусной инфекции на объектах сельскохозяйственного производства. Он беги регламентары алгоритмы ылындывыт, он на хайстоварга управление сельского хозяйства и талахпыт. Он на ол в рамках этого приказа все отдельно по направлениям имя алгоритмного доктора. Олата тон үлеттер гит хайда бару үлелес жалар да әбетер дистанционный гобаларду. Бигене биге линия планы именно растение во студиям бол. Ол өттүн направлениене петер концеп, онна бигеха әлбахи мустута онна онну лахан үлелер хохтар бе, котон еген күдік. Закрытое помещение үлеға яқ бигене, ағас қалбаңыз. Ага, жалар дінді. Ага, тулаға мет устуктар балар да. Блин, тон все техника ремонтугар, вонна семя орду аглахны болотраш, үлевет гамай нортугар салоны абдин репетим кунту. Ача оны булан бүйтін барар. Сөйіп, аны тұран ұлыстарға үлі қайдаға. Деп астан тұран ұттан хамай ғы әлбәқті барар сірігер аммалы ұлғыр тиеққа Йон Семенович әйеққа қайдағы үйләғы қамнас көт. Білеген үләхеттерге бары балылар үләлерге бәлемдер ду. Өтеге әнен, тамал бар бұйылғытын қасқығыларға бәлемдеріне барам негер. Оғылдық өттін 15 тенші келінгері туан алғыр ауыт. Бұйы 16 тенші гектарығы өттін бұйылғы өттін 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 өттін
3-400 бивес гектарга жырнымой лакпыт, кормбой ууд, балтардын чекеринген гаттакпыт. Бүгін оттоны 10 қайысты ба білімінен жар, мұнна 5 жырнымой қайысты, 10 кормбой лактыр ба қайысты олдыпыт. Бүгін патеремес үттін өтті семе атылығыны атығын кенер, патеремес бұдыр ағыс үсті 10 тоннаны атылығы таппыт. Нада ол еттен тұр бәбітер. Бұл бен бір ғыл әйтті бір ғымыдың бәбіттен бұлымны бұд. Ол әбітер амма қоз бұл 10 тан таққа ғыл болған маран тұр бәдің семеден күрмі ойылыры атылата. Бүнегінен... Қалатылата. Оның тон бу кормовойла кайсылыбыды барытын бебит семебитин быйылыга тақпыт. Оның тон жирновой ыгытын кенен горох бийка судан кетти тастан келет тақпыт. Бүгүнкү тургунан барытаттан семек алле бестеқа. Бүне делеге барытын келен бүтүн алтамыт бүне деленен барытын кайсылыбы деди тақпыт. Оның таанан минералды дөбөйүн өдүн кенегер эме 316 тонналы тақпыт, бұл минералды добрение, маттан төбе бүгінгі тұрғынан 6-10 барғаны кәлін тұрас, оның төбе бүгін кәлерігі әйтті 11-ан қалан тұрас. Сәртте, оныға сөйтен нөқпіт әрес, Иоан. Аны мәңі қаңаласқа, әйге ме, бұл тұрақта культураны ғиға кенеке хылларга мәселе хоғысты күрләнер ағаттен теке есті біләдер. Оныға, бұл қайдақ түгі харбыланна қаты? Айтөке хенен табиғи бу турақта культураға төнчек 15 гектарға ғыр бұланнақпыт. Бу ұрқы ғылыртан дүнна тақсаттан қыра әбей бар. Манна хүрінден бейақы үш лұқан турақта культурынан жарықтыңыр қайысты болар балар. Күн бүгін үттін бұ семенен қатшылы бұд сүйіз бірген доғы бар дан олар бұд. Манна бәбіт семенен қатшылы бұд сүйіз төрдің тоннаны бәбіт іспететтен қатшыны тоннаты 305 4 тоннаны бұл тастанылды доғырдасты бұд. Маннаттан 6-15 тонна бұл кәрбіті. Білеген тұн бұл темір қолынан айыннан әлілер. Бұл үшіғе еден бұл темір қолғадылы поставщиктер бәлірі қырыналырға келдірінің қалалылар. Онтан қағайсты олар бұдың кооперациялағын бұл темір қолынан бәліттен тастары бұл. Оны тағанатта білеген бәлірін бұрдық хемелерін растағын үлеті болып тұрар. Оны минеральный удобрение бұд бал 16 тонны доғырдас бұдықтан 5 тонны бұд кәлбіті. Оны тағынан бұл органическое удобрение бұл ағылан ауыз тонны бағына келдірілді. Вислав Демирович, әтті те білеген ұстық болан тұрар кемге әйеге қатшытын ұйтағынан қайда қатшын ұлыра ұлты? Білеген қырытық қойтағын бар ден бар. Қайдақ болды білеген? Қатшыбыдан білеген мұстарайға ұлғанан арын бұланан ұлыра ұлты. Бұлата құқылығыр қойтағын бар болу ден, әте бұрдығы үйде бұрдығы ұңырудығыр сарбағылағын барды, бұнан бұрын бір мұсы егерік тәбіттен бұланан ұрыпты бүкінгі. Ачығында бәрі кемегер тұталылар? Кемегер тұтықтыры ден. Өтесе ол ұнына субсидия еңдемет әте бартынды керер, да? Әте қатшын әтебін, аға. Отын, ұстыр техникағат қайдағай? Аммалар қолу, бұрача бастан тұр аммалар күйік қайу. Бүгінгі тұрғынан тұққа тағызға біліне техника түрден 7-14 тұрақты келетті ақ. Бұл жүбіне. 7-14 тұрақты. 105-5 үлет. Маңынан тұрын десе алшықтар, повар, робожетті келелдер. Оны тағынан 134 техника келетті, бісіной, пірсіпной техникалар. Мұнатты бардың білімінен білеген субсидия бұд. Отта түтті әтен болақын әрі бұдары тағыстыр. Құқылар ғатын мартыға ұсы барылар әті. Құқынаматы бүгін Нұрборға берен бұл 5 қайысты бұл барды берен олар. Құқынаматы бұл әлден әтін қайыстыры қайыстылы бұд. Жүрні бойына олар қайысты бұл ұрқыталылар. Әттірі ғо, емені жүрнуға қайысты ба. Құлығы бұд ұрттан бүгін запчаталыларға леген ұттары бұдары дағысты әдеп ұнады. Сөйіп, әнекенте әттін мәңі қаласқа қайдағай?
техника. Это меня хвалостно метан штатный режим нам блин хайстволар бут технику рендем он нан бляга киллер блин нилроллар. Я метан ты ён сегодня шепетем курдук я мя агументе техники бляга кирихтах. Торука халларга бейбуте хайствот министерство ветин халатнан тухом без блин наклокан икке пропашной трактор былрин полобрал бупут. Олкеме тонко моё хэм был гэлга перелюбете. Он токар мы произошло программат на неме бе. Бо турахтах культурынан да болуын сүйе би ахылғын ғарқайсты олар бұтығыр. Именне сүйе таңастыр прецепной техникалар бұтын ұлқан ағаддарын бардың қатшен ұрыл. Оны ұнтын білеген олды болар хен бей ұлқан техникалар түргенді кәргерелдер. Бұ пропорционой техника ғына толу сұғырқан болады. 5-6 миллион кәреңе. Оны таларға именне бұ көмелер олыс надылақтыр. Оны ұнтын бар болар олыс надылақ Себиги блин, как газ реклама, то кто будет реклама, кеннитен сагутен иллестеринг, биги ватсаптар и тилергар хуридох под, эльбах и ты киренерер, он ухотон агастоосе сонтю, и кюхисет он тоосе, и бекке алтоникке. Блин, реклама, то кто на хэм. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Багарите улус тутениме хориду хакатинсуб. Огород чуттерите блигин расадаларан хайдак көрөлдөри. Огород расады туттен улан курдак пина хайдай вишлава дибилүз. Огород расада тренер болбакка огурсу помидор. Онтон хатан огород тарин тухан эттак бидине. Онтон расада үлүлөгөн бли ограниченное пространствога үлө болар булади. Анна средства защиты гигиены, ну защиты туттандар үлөлөктөрүн жапа. Это не было. Вячеслав Владимирович, итем был на тени талар. Алгоритм денече тугай тагани баганага сильдер жонго тугу кемеле хори дени талар. Алгоритм денте ата министр хаштетен республика те хаштетен министерство те бетен оперативный штаб теренен улелилор. Ова таки не блин концентрационный уленеин с руководством районов и нитер с руководством предприятий. Оба, знаете, я пишу друг другу на алгоритм. Ага, оба на кем когда ханник связка, оперативная штаба, когда кем я хочу информацию не кахан
кандык контактный номерлерге эгин тох нормативный правовой акттарга олоорон бегилүлөр битин эгин олонна колор ити алгоритмды сахалатып. Отовас сергөлөлөр жон итени баратын билсер болактар ди. Управление сельского хозяйства итени терер дега. Сеп аны жаманна саюры теплицатын көрдөрөлгүт. Отовас сен хаҗа коротуй билеген кайдагы тох үйүнө турары дени алдар. Сәйбі теплицата білген үлелік тұр. Екіденше хүббі ғылғы ғылай ағыз гектар, ғылады ағыз бейінші квадратный метр ханға білі түгі әме үліға керектақ. Үлі үлі тұрар сәйбі теплицатегер. Сәйіп, аны дебағар ұлыстарғы мәң ханғаласқа оннан маға оғырочуттарғыдың күті үлі қайдақ бар тұрар, онды мен еткірі. А там мегалоска то все на эти рассада, иллер да? Иллер. А эти рассада, что я бать я ману кто-то купил, манат там мегалоска хрюнная натига. Ускажет вот иллер, бо орешинга фетар каптайга, рассуло да он палоска не электригер. Манат там. А чего лучше бадихина? Бо. Блам бывает нан сюжет бебес тенче, что у рассада олардулан турар блигин. Манатон эти атыллылары май ортодоттан хагалан атыллыктар бир жүз тукадан ортодоттан эттака бул хүрбеттен биен соковыгатлы тиер. Манатон огуротахан арахан кайлар бугун көрүн огуротахан уону тесебекке арахан уону тон бул клубника жезен арас көрүнгөрүн бардын оңорон билеген үйүндөрүн алалар. Манатон лидерин этер боллака эти Вячеслав Кулиш этте барытта маскалар хаҗаллар питомниктар хаҗаллар тәкен хос бары манны катталырга чугас турбаттар бары тәйче тураннар манны күлелиләр нәһәнне кылбакый бу батак 5-6 кеһендә хаҗан күлелиләр маскалар тәм бер чаклар барта бу сан Роспотребнадзор тохтарын әтиләрен бартын тохананнар төн әдиһиҗаллар маннаттан уркохаларга бу огро тахан атылаһаң атылыс үтэй быстапка жар банка болар эте бурасада камин атылаһаңга билеген то ол бот ол маннык тарил тарахендер бабуллалар аннаттан билеген доставка өттүтүн үрөтөм мететтон бу чагыр күшкөлөл яктап бит именно расаданы до дома маннык жерден берехин касара штуканын заявка кылмый кылмый бут ол үмүт жерден берени тери яктап бит аммага кайдагы менни курдук булар аха Сайюри теплица коли хеттере кайдах на борду утвиде Мислава Димирча и тэны и таллар. Улелеем бағалақ кейвар бағала. Аптан, олонды кендер отдел кадровтары бәлері білейін тағарынлар ардыгар бар болады. Аптан, чағанай қағайс тоқылады, қағайс тоқылады. Неге бәлері әбліше сөмінен әді да. Анын ардық. Сәйіп жа жеха күнді әлдеттар жеха, жеха баргытығыр мақтан абыд. Жәбілеген Сергүл қамның хеджар жоңына қаз бейдегетер, әйгенден сәрейден олақ болу өлі әттірігер мұтыл, онына ұттын күстек, сетихілер өләне бағыра қалабыд. Мақтан абыд. Күнді өрәшілер бет, бейгі бері бітім анын түмікті бет, сарсын бейгі әме бұчасқан көрсек. Бәдетен ғолың, көрсек қадері.